Tamo, ngasaidu kuradom jawlaame. Aibu handak thagi sel pikhiba kuidri daine. Kuidri. Adugu kedobula iba. Kari hairamme. Kurado, handak se sel khara chile hai. Yumin khol se yo lage hai. Lausa lauba ngamdauba oiragana lausa lauro. Ngamoidaba oiragana atupa mafamda hongdoknaba hairamme. Tamo, kuradom jawna yumse yontokhradi akhoi di kadai da laine. Hayeng kuraga unaraga yonbidana ba amukta haizaru su atamo. Pare, ai wari sarage. Isagi yumakne khana asukoine leizaraga hausikbu ichasiga kadaida mu chalu doino. Parise, yam khanjalurano. Aina phanaba silage. Tumnaba tawro thenge. Masa tabayadre. Sakse, nana khar thongam batare ko. As ngamaroi. Ngasi nong khak yum lak pasida. Potha gi tawsida. Ai ngamoi ko. Ima thong ma chalo. Ima di kari gi thong doi ba. Masi pungna makse thok na ba nang na sana sinja ba natro. Ai kai sili ba. Na pa ga ibani gi sahi matang sibu. Sa hinjang thong na legi da matam lo. Ima una thonga ga asaba phong phong saba do saraga potha ga da ba natara ba. Masana chase yadabdubu ai kaido haibno thanga poro haibraba ho yadradine thangak tare thanga porok tare as pele bane ho pela badine mau helakti phawbane nangna yim sida lairi khaidi nangna sakse dum thongba tare as aga yaroi kana roi nga laibani semto ga ne hawna thongto mo sak thongbada natana nga sum semdoi ba ngamara adu mane sungam ngamara. Hey, Mama, kaidouragani nangbo? Laone, sajine tingine. Mi ipanek pazabadi, mi na loin khandok loinaramani ne. Wo nasanu pase, sak thongu yadabagi ne, wangang narami bani. Kadi yadriba madi. Ngasai de hainarise phi phanek leiba satpai ro haise. Natte upuda asuk yamna phi phanek leiri sibau. Setpa loiba ngamdri da hanu thangsida asuk yam laisala kaidoge haino ba. Wo laidaurise. Aigi nati khanga ba, aigi nate. Imagi nate di kanagia. Pabung giro. Pabung su phanek se lage hairo. Kaya adunu yenguni masiang ngangse. Nangi nupi gini, haraba se haira dia. Aigi nupi di kana. O nangi nupi tampa do. Hari ne husik dia. Tampa na phanek pi leiro hairo hairo. Ikai je jano na ne. Thawoi na leira ga pisan dira ne, leira ga pisan doiba. Mau oiru la ona hanjan haira phawda lakta ba duda ne. Phanek pi lei dana pisan laga ne. Ikai handori ba. Khangabra. As, ikai khangdan leira mi sida ngangurun ni mama. Tingine, chasi laone. 이붕아, 이붕아, 그
Hey, nang ni na ina thirei se. Nang ga warim sage lai ni ne. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ Sar khangani. Lao, ibani este warim sar lao. Lao lao. Se ibani este warim sar so. Nang ga wari se yam kupna sana da ya da matang. Aduna ni nang ga yam chikna wari inta sage thirei se. Hey, nangbu laki mapuga idu inindro nangbo. ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ Nangbu aigi thabam ta topigiro. Nangi apamba sel lak kayano idoi pini. ꯊꯣꯔꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯔ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯩ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯤꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯗ Hey, ngai khone. As wari se pajanak tu sanagi seba. Soro khangba khangdaba. Nang nabu yai haradi lam tanati. Nangi apamba idoi pidin. ꯑꯍꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯑꯅꯝ ꯀꯜꯂꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ As hitak chaba chadaba nangni yaida hayune. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯅꯦ Aduni dana, ha? Hey, tabak se kacang ibu nanti. Nang na yarak lori. Sundau buni bungo. Lao. La. Zasi lao. Lao, zasi lao. Hey, aina tabak panari ba mapusi gi nupi se. Matsagi wakal dagi accident amada. Haujik koma da lay duna. Sibagi matam ngai duna lay. Magi masado. Mama mapaga saunabadagi. Mayum thadok miram da lay kiba. Sahi tara amuk suzale. Pauga amatta phauna bangamdre hai. Aduna item bemaduna. Sidringaida. Masanupagi masakto. Amuktang uzaba phangadiena. Aikhoi mayam changduna. Kanna hona duna lakpan. Ngamdre. Hey. Adubu karigumba nangna. Makhoigi masa saraga. Makhoigi manakta. Yum duda item bemana. Sidri phawbatang leibiragadi. Nangi apamba seldo aina loi pigani. Nangna ngakni yangpagi maram ai khangida. Makhoigi machanupagi masakka nanga se chap mane. Se uraba. Se. Moi masan pai masak se nang masak chap manabani. Se, aina nang si ahanba uba matamda. Ngakkiba adugumnane. Photo si ubada nang su soidana ngamnida. Mase ai khangeba. Adubu item bemagi laibakta nanga thengno haina mapu mana tambiram labani. Item bemado medium phabani. Ahal anigi ningjaba apamba simatangdi. Ibungona umtangdi thunganbiyo. Ko. Ima, ngawran he. Kay thoe na tawsa saino. Koi tawning them leitro. Leite, thaba halaktri. Adudi tan yam sare. Aidi nanga warim da sanagi lakpani. Nangise mi usitri raha. Yum sida mangalga tampaga. Nuktigi unabham oy habase ai khange. Adu kadawrage. Aina sauraktringaida yam thu tolo. Napina hanna yingbiyo yadraba nasakto. Ikaibadi okhakna khangdrene ko. Yenguya da basaksine. Mamangda in hanjan utkadoisi. Kari! Tado! Tampa igini.
ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯅꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯤꯡꯒꯣꯟꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯍꯣꯏꯒꯤꯅꯤ